yang masih dari Paguron Team, tukang tandeh, Kateh Pulosari sinan, Bu. Dan tolong digoyang sih. Indak sadonyo aja, men. Lah baranti. Kecek tukang saluang, urang tukang saluang bingung. Iyo, bantuak. Iyo, di Kampuang Ayu dah. Kampuang Ayu bana. Guguk Priangan. Orgen. Desa terindah di dunia. Tukang orgen tenggen. Iyo. Tukang orgen tenggen. Iyo. Aku luponyo Pak Rai tu, nyo agiah wak piti, nyo bawa wak UGS, kecek an urang. Oh, ko Pak Rai nan aku. Oh, nah. Mati lah tu lah. Mati lah tu, capek. Capek mati dulu. Eh, mati tu.